Amerikanische Beleidigungen, die eigentlich keine Beleidigungen sind. Son of a bitch. Komplett auf Deutsch übersetzt heißt es ja Hurensohn. Das ist ja bei uns ein sehr, sehr schlimmes Wort. Aber in Kalifornien oder in den USA wird das nicht so als schlimmes Wort benutzt, sondern mehr so, how would you use like son of a bitch in a sentence? You could say like, you know, like something positive, like, you finally did it, you son of a bitch. And if you use it over here, you have to really think about if you want to use it or not, because if you do, people might jump you. You're really calling someone that you really... Your mother is a whore. Your mother is a bitch. I would fight somebody too if they yeah, right? said that to me, even if right. they...